Ber tutwal, ajolo wun ducu matino wutye ka winyo tara pa luo kite wabedo i wangwu kede ceng adek ki ceng adek. Amito cako ki jolo panelist ma tye kany. Watye ki Mzee Kilama, aneno ladit Ben, oh, cel-li dong dok obedo alea odoyo pe dong ajoli. Ajolo Mego Rose ki Lady Grace, Lady Christian Ramoi. Apoyo. Yeah, omera, ki ajolo omera, Caesar pa Blake. Rwot bene onongo tye ento dok dropping out oko Rwot Fred. Angeyo ni woko pa dugu. An Dr. Caesar Chai tye an bene doro UPN ni. Amito miyo ni omegiwa Reverend Dr. Alfred Banya en aye nongo mito tutwal me ni walok lok pien me kwer ma otimme ni. Ci dong tin-ni en pe twero bedo i kinwa. Ci dong en ocwalo ni kitimme kica. Yeah. Okay. Tin-ni watye ka loko lok ma actually ma gitye i UK gubedo kwede gubedo ki kwer ma otimme i nino acel me dwe me aboro mwaka ni eni dong atamo mere bong jo oneno dong cal ma okati ki iye kit ma yubo owoto kwede ento wamito winyo ki i dog jo ma nongo gubedo iye dok nongo guloko ki lwak ma onongo ogure. Ci amito cako ki ladit Paul Kilama ma onongo en ngat acel ma kilwongo ni olok ki lwak. Amiyi cal Paul. Ya apwoyo miya kare ba me yabo lok eni. An kikoma pe abedo i yub me kacokke ni enoni ento ma peya kacokke ni kitimo anongo lwongo ma i kin luyub enoni myero acilok gin mo i nino enoni that was 3 weeks before ci dong wabedo ka tamo ni gin ango ma an aromo lokone i nino enoni. Mukwongo gin mubino i wiwa onongo kiwacci alok kit macalo experience pa dano obedo kwede ma naka dano ocako bino kany challenges ki difficulties ki peko mogo ma dano obedo kwede i lobo Ulaya kany. Ci dok anongo ni ka twere maybe myero alok i kom history pa Acholi maybe it is more relevant me dano onge kit ma wan Acholi wadoko Acholi kwede kit ma history wacowa kwede. Ci dong topic olokke from that original topic ni social the problem of social integration in the UK to gonna a brief history of Acholi, how we came to be in Uganda, when Uganda was created, when Acholi joined Uganda, and how the name Acholi originated. Anyway, no lok atye ma dong ayubo. Ci dong yub ma ni kono pa Acholi ni kit ma an apo kwede nino pa Acholi i UK apo ni i peko mo lega peko mo obedo tye kany i London mego en owaco ni dong naka yang wan ocako bedo warwatte nongo peko tye warwatte nongo peko tye i to to myero wayub wanongo nino mo i acel ma kong kibedo iye dano ducu ribbe iye ma ki gine ma nongo koko peke ma nongo can peke nino ma kitwero bedo iye ki yomcwiny me kwero bedowa kany ci an anongo ni tam eni bene pe rac ocakke ki cwiny maleng pe tye onongo gin mo iye marac dok bene lwongo ni en ma an anongo ni anongo ni onongo tamme pe rac me rwatte macalo Acholi pien ni gin eni ka ineno mot kaka ducu ma gitye i rok giribbe olo i nino mo. Labolle madit ma wan weng wangeyo en aye the Passover. Passover ma Luyuda gikwero wa tin dong ori mwaka alip ki alip gikwero ni eno-ni gikwero ni pe teya ni kuc Passover onongo pe kuc nyo dong gitye ka camo nikato ma cam ma kicamo wiye wiye ma dong nongo bene piny tye marac gitye ka ringo to ma onongo Parao mito neko jo-ni liweng ci me lokone ni gin eni tye me kuc nyo me cayo peko ma tye paco aneno waci onongo pe atir yub eni ocakke ki cwiny maleng twero bed ni jo mukene gucito ki opil aryo pe atwero ngeyone pien cwiny dano tye patpat kit ma aneno kwede ni an acito ma kun angeyo ni yub eni yub maber pien tamme obino ki bot mego i mwaka mo pe apo occasion ma wan obedo iye i lega mo pien lega pol tutwal ma wabedo ka lego lega pol ci dong pien-nu oweko an ao ma peya gin eni nino eni otimme 2 days calo before nino eno-ni en aye dong lok ca obino woko magwar ki paco kuca nia kono nino eni kono ngo kono ngo dano wan watye ka nongo ka kwero kit kuc moni kany ma bene gine dano ma paco tye ka neno can Acholi oneno can tutwal ki lok mapol iye ni kono gamente bene tye ki opilone iye an dong pe angeyo eno pien ngeyo gin ma dano timo ali ali lok man me bedo mung pa gamente ngeyone tek itwero byeko ni ngadi tye ngadi tye obedo kilawu nyo tye double dealer kit ma munu waco ni eno-ni an pe gine an twero tito lok ka tyeko pe angeyo meno obedo macalo kit ma leb munu waco ni rumors lok yo ma obedo ka winye magwar ma paco-ni obino ki i gine social media ma dano acel obedo ka kok ni gini eno-ni jami yub marac mada ci atamo ni pe onongo information maber oweko en odoko kumeno-ni kit ma an aneno kwede acito mere ki gen ni yub eni pe rac ci acayo lok eno-ni o pien dong onongo lok eni bene onongo pe atwero kwero cito woko pi lok eno-ni ki rumo ma ocako winye-ni pien ni onongo dong kilwonga o ci jo ma guyubo gin eni gin bene giromo miyo tam ma megi dok bene jo ma obedo tye i yub eni i kinwa kany tye ma gibiromo konya ki lokke atamo ni kono ayab mega gik man ka dok kodi mitte ni agam ci agamo. Apwoyo. An apwoyo tutwal Paul me yabo lok eni. Ilwongo nying mego iye ci dong en mego bene tye i kinwa kany. Amito bolo tal bote. Mego, mego Rose. Ber, apwoyo atye ka winyowu. An kono acwalo pwoca madit bot dano ducu ma tye i kabedo mapatpat ma gitye ka winyowa tin ki ka neno ngo ma wan oloko kany i kare ducu. Dong kabedowa en ma gilwongo ni taro pa lwoni pe gin me miyo, pe gin me tuko. Eni wang oo ma pire tek pi Acholi ducu. Ci watye ka loko lok ki cwiny me ada dok ki cwiny me pa mego. An pe latin. Kadi bed kilwonga ni youth leader but an pe latin, an ladit. Dok tam ma i wiya pat ki tam pa jo mukene. Dok an pe laneko, dok an pe laroro, dok an pe lagoba. An aye mego mo ma wa ki paco ticca en ticca me ribo dano. Dong abedo kany i kin dano i Ulaya kany mwaka 20 ki wiye. Ento kacokke ma wan wabedo iye ma pire tek en aye lyel. Nino ducu ikungo i cam ma nongo gitye ka waci ngat oto en do kite nongo bedo kuman do latin kono Lubanga okonyo obed do nino duc ci oo i nino acel ma lega lyel mwaka mukato-ni latin mo ma ka in io i ot pa mine mine pe cito ka cung piri jokon en aye cito atimi ngo amiyi ngo amiyi ngo ci nino ma latin oto luwote opong tutwal. Gang opong, gitye ka bayo gine balun malo, koko ngagi. Pe wuneno bot lutine, nino lega dong. Pe wukur ka ngat moni kome pe ka wupwo lutini. Konywu dit tutwal i lobo. Wuwek acoli tye, kaka acoli tye ni wun lutino wutye woko. Pe wulaya kany keken kwo, kabedo mapapat woko i Europe. Wucung ki tyenwu, dok wucung pi kakawu. Wuwek acoli tye ni wun lutino mukato woko, kadi jo mukato wa con, kadi jo mukato pud manyen, kadi wan ma walubo kori, waneno ber bedowu ki kony ma wun lutino woko tye ka timone i paco. Dano adi muto kany ma lutino ma kany ocung gucwalo paco? Dwong ata! Ci an pud atye gang aneno lyel adek, lyel abic, lyel adi tye ka cito gang. Pinga? Pi kakawu. Pi ribbe ma acwali ribbe, pi kwo ma wun wutye kwede maber ki doggolawu. Ci an alegowu alega lutinne, pe wunong nino mo acel, nino acel keken i mwaka acel wukwone i kom gin ma wun wutye ka timone me konyo kakawu. Wabedo piny wakwone wunu, pe wakur ka ngat moni pe. Watye ki dano ma ocung matek i kaka Acholi kany i Ulaya wa mutone wa makwone ma gucung piwu tutwal. Wuculogi? Pe giculogi dok pe giol ki kony. Nino ducu nongo gitye ka miyo kony i doggola i kaka weng kadi ma pe tiyone kadi komi in icito inyuto gang lyel kuca ni in ijolo kakani. Ci wanongo nino mo acel lutino wuwiny lokka maber, wukwone kene, wunyut pwoc ni gin mutimo ni ber. Ngat moni dong kadi ka kwone pe wa i kare onongo atye ka konyo kakana, kadi dong Lubanga nongo cito ma iye yom ni kare onongo pi ticca ma atimo ni diro kom ma diro dano bedo iye ni kare onongo tic. Ci dano ocwako, dano weng gucwako. Dong latye ki latin laco acel nera lwongo ni nera wai laker lok ni i kom lok yub en ocak me tingo an atye ki alip acel abimiyo me konyo yub en ci wacako kita wacako kede eno pe wacako pi gamente mo dok i meeting ma dano obedo ka bedo ni pe kilwongo Kadi ladit mo me gamente, no way, no, ngat olwongo nyinge pe. Kadi wa ma kany, kadi wa ma paco, wabedo ki komitii me yub ma kany, me pwoc enoni keken nino enoni. Ci wanongo nino dwe maber dong nino dwe acel me dwe me aboro ber nongo dano bene dong onongo ywe wek lutino bene obin ka jo mukene okati ki tam ni kinyut tekwaro Acholi. Kono tuko lawalagi, kono tuko ngogi, dini dinigi, kono ngo kinyut wek lutino ma kanyi gunen. Pe tye tam mo macilo kulu ma onongo tye i gin eni. Ma yang ladit kanisa ca owaco ni acam winya dwong ba i Acholi. Pe gunwongo. Dok ngat meno kadi nongo ocoyo lok myero pe oco ket nyiya. Meno cac madit ma an aneno, ma an aye lacung kome kany me okony ngadi, latinwa ni kwiri marac, latinwa ni kwiri, kadi onongo abalo i nyime, onongo myero pe olwong nyiya malit tutwal. Mwakana ni pe mwaka me neko, mwaka me pit, an pe apoko. Ci iya cwer ba, labongo lutino eni weng me waco ni mami ngat ocwer mere me wan omedde ki yub, dong odong nino aryo keken, nino aryo keken. Yub tungo, ci ada i nge rino aryo-ni wun kikomwu wuneno kit ma yub owoto kwede. Pe pi London keken ku, dano a i Sweden, dano a i Scotland, dano a i Ireland, dano a i kabedo maber pi yub eni. Ci in anga ma itye ki twero i kom lutino ma kany ma gikonyo paco? Dok yub ma tye paco kwica pe tye latin mo kany ma cito yub eni pe oyubi wan tye kany. Pud pe awinyo. Acoli, awuyo aloko ma gi owiny, ogwokke tutwal. Dok lucwal lok bot latini ni oco coc eni pe gi o i kaka Acoli. Pe gikonyo peko pa Acoli. Pe ineno gi ka mo keken, wa nyinggi bene pe. En aye gin lucwal lok kunu. Pe wayubo yub me miyo ku. Lukony kore bene tye i kin kany ma guneno ngo ma an aloko. An aturo gamente, akwero gamente, akwero macalo anga? Gamente bene ka mito ni ipwo en mwaka pyerangwen, icwalo alip acel ma mwongo apam, nongo myero wacwal wa milion kulu ko ki wiye ko. Ka wek wakwe maber bedone. Ma jo mukene odoko lwor alip acel eni omiyo peko jo mukene pe obino. Dok wan pe olwongo ngati mo kany ni obin i yub eni. Ci lutinne, alego wun jo ma paco wucung kedwa. Wang oo wa en ma watye iye tin eni wang oo ma pire tek. Gang kwan ma pire tek. Tara pa luo. Kadi wuloko kunnu wudwok lok ki abal kal guwek lakit lok en-ni. Apwoyowu tutwal me kelo ni wanut tamwa, an onongo iya pe yom. Onongo iya pe yom onongo bene pe amito abino ka winyo lok eni ma tye eni ento piwu pien gin ma wun wutye ka timone i doggolawa wan Acholi dwong beco tutwal. Dano ka giwaco ni mego ba nongo mego an pe mego ma doge aryo mego weng wi odur gin mo keken kiywe kibolo i kom odur ento odur eni ka wa icek cek okono maber cek onyanya mamit adada ci gutim kica ki wan lutini apwoyo wunu me keta wek aloki yub gire owot maber wun wuneno pe aromo titone atita botwu wun wuneno kit ma yub obedo kwede. Apwoyo bene ladit pol bene onongo myero kilwongo pi wore pien en ngeyo kite en obino con ngeyo cik ma kany kite gibedo kwede otito ki lapwony latigo bene owaco oloko meno ducu tam man wek wan wabedo i tar pa lwongo wan i polgi wuwek obin oloki en dano madit rii kany dong man tam mapol ma acwalo bot lutino komiti me yub ci wek ada tam ni ber mego wek icwal lok bot pol Ci aneno bene ibino, iya obedo yom twatwal. Latigo bene ocwako, iya bene obedo yom twatwal. Pien eni pe gin mo me turo gamente pa ngat mo. Ka nene wun kiwacci wun wutye i te okono, onongo wucito gang, wuyubo odi gang. Onongo pe wuyubo odi. Man ocito, ma bene awaco lawo mac i kin dano weng, onongo yub eni onongo myero apwo British me weko wun lutinowa wudonyo tye kany, oweko nyinga Acholi tye. Nyo ka pwoc ma tye wapwo British kadi ki uno kadi ki timo wa bat guweko watye nyingwa tye i lobo ka ma in kijoli iye kwo iye pe pyel cik dong iye kadi te yat ma icito ka dwar ma in ingeyo jwi ni wadwaro te yat eni aye wagony iye pe pyel cik kunu pien dipo dok ka tedo kunu ka dong opyelo kunu dok oted kwene. Ci wagwokke wunu, lutino Acholi. Acholi weng wagwokke wunu, mon wa ki co. Ci apwoyo adada gin ma komitti owaco ni wun tar pa luo aye okelo ni ci alok eni kara okelo ki tyen lok i koma ni gwok ma mako gwok ma dako bene mako lee. An pe aniang kara tye ka lok i koma. Ma ki lalok acel bene oa wa wun wuneno gin ma giwaco ca alok ma waco gwok ma dako bene mako lee. Kara onongo gitye ka waco an. An atye i tar pa lworo, abedo mere calo bul wic ka atye ka lok i kome. Ci apwoyowu adada, ka gwok lok mukene tye dok abigamone, en iya pe obedo yom twatwal. Apwoyowu. An apwoyo twatwal, apwoyo. Dok apwoyo twatwal tam ma in iketo kwede weko dano obedo piny ki yomcwiny gutuko dok wat omedde i kin dano. Lady Grace, ma peya igam kang do. Apoyo, apoyo, apoyo. Atamo dong bene an amoto mere viewers ki dano mida. Apoyo mere da luyub community dano ma guyubo yub ki dano ma gubino pien dano ma gubino obedo dano ma yang bene wan wabedo ka eni pe bene guo i kin dano. Dano mapol ma gua ki ka dano gubino ki family gi ki ngo ma mere dano weng cwiny gubedo yom yub mo ma an pud dok aneno macalo eno okelo acholi ma kadi yam pe gio i kin dano ma gubino obedo ber tutwal so mego dong otito pol loko ni weng lok mo ma dok an amito amed tutwal peke i kom bedi ni so apwoyo ka gino mo tye ci abimedone apwoyo. An apwoyo tutwal. Abiro bino bot omera Caesar Public. Yeah, Acel ma obedo on the organizing committee ci dong idonyo from that perspective. Tutwal kit yub pa owoto kwede. Yeah, an apwoyo tutwal. Eh, lok in me dong wawoto ki nyamo ni konyowa ki review me kite myero gi ginen kwede yub me yubo yub me mwaka manyen. Amito cakone with the conclusion ni. Yubbi eni omiyo wa kero bot litino ma wan onywalogi kany ni i nino eni an abedo ka lubone i YouTube ni gin guwacci gucikke bene i kin dano ni i mwaka ma bino gin gubimedde ki yubbi eni. Man aye kit ma Acholi weko kwede tekwarogi wang o ma kiwaco ni wang o ni gipwonyo litino gitimo ngo pien wang o dong pe kanyi yubbi eni ma otum otum macalo wang o me tito bot litino ni man yam kite wan obedo kwede man yam kite wan otimo ngo program mogo tye ma gititigi oweko gin gu gin program eni obimedde anyim ma nongo litino matitino pe dok wan ludito eni aye wabiyubo but wateno korgi man eni kita litino ma gudongo kany eni wan eni ma wadongo kany tyen mo mukene tamo gang tyen mo mukene tamo kanyi generation manyen eni ka pe gibedo ka yub kedgi ka lok kedgi kit eni ci pe gubiniang reason ma oweko wan obino kong kany mukwongo ki dok bene peko ma wan okato ki iye jami mo responsibility ma wan watye kwede me konyo dano gang ki nga gini guniang i nino enoni kadi ka ngat acel acel tito bot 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 gine bot lawote bot litine enoni collectively litino tye aniang ni responsibility dong obibedo megi man success madit ma an aneno i UB eni ni UB eni dong pe obigik ento ka ni misunderstanding gi niange mere i kin Acholi ka mo keken ma dano bedo iye ngat moni tye ma nongo neno gin moni marac ento an alego jo ma gang ni ka in inen gicwalo lok boti nyo kadi jo ma kany ni jo ma ngat moni ma gang ocwalo lok boti i kom kare eni kadi wa WhatsApp eni tye free An apenyo awaci jo moni ma gicwalo lok botgi kono gicoyo lok ki twon lok ma gine kit eni bene gitye i kin dano gi following bene ngo ma tye time o ducu but gi deciding me cako generating tam mapat ka pe giwoto i kin dano ento all of a sudden gingeyo everything ma dano tye timone jo eni myero wagwokke kedgi mada. Nino aryo adek keken dong to yub ma nyuto ni naka gin gubedo ka following ngo ma gitye ka yubone o ducu. Pingo in lok moni en ma in iloko ni jami myero gitim kuman myero gi correcting jami ni icwalo dok kong lokke wa gang me confusing dano ma gang en aye dong ocak wacone ni jo me London pe myero guyub yub eni pingo pe ibin calo latin Acholi me tiro ngo ma tye atime Acholi ocako tire tin I London kany lok ocako weko kono ngati kono gang gamente ngati kono lango ni what ka ki confronting ngat eni ni ngo dok ma in itye timo ne ni dano dano correcting themselves ki kany eni ma meeting adi ma wan oyubo kany ma ki daa bene adaya pe idaa ni idaa idag ngat moni ko ento idaa me correcting ngat moni ni ka in itye timo gin eni ada ba ci konye peke pe obikonyi. Ka wun wutye i London kany an aciko wun jo moni ma wucoyo waraga dok ni dano ma gang aye dok omi suggestion i yub me London. Atamo ni lok me caro ma konye pe. Lewic bene kong myero omak wun en jo moni ma wun wutye gire lok ki lok lewic mere adada ni. Ka nia wan ma London kanyi wacak kwano wedding adi ki celebration adi ma kitimo gulu kit gung kenyo eni ki Kampala ma Acholi obedo ka mato iye ka cen iye tye adi onongo ni peko pe so lok eni lok me caro ma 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 an awinyo magoro mada an acalo ngat acel ma obedo layub ma obedo gang me Rose gimina responsibility cut ni co objectives megi kit in iwinyo kwede gitye i laro lok kombeddi co the first draft me gine eni an aye acoyo ngo ma dano gine ngo ma mego owaco ngo ma gigamo mego kenyo cut ma acako coc kenyo all of a sudden odoko oh kono gine gamente tye iye kono nga tye iye ni Gino mo ma gamente ngeyo ma pe ngeyo i kom Acholi peke. Gino mo ma Acholi pe ngeyo i kom gamente peke. There is, a, there is an issue mere ma, ma, ma wan wangeyo ducu ni for 40 years eni gitimowa marac. Eni ka ni ngat mo cwinye poto kono en niang ngo ma Acholi timo London pe otim kono pe ogine ni eni pe obijukowa. Eni is a completely separate issue ma ma ngat dano weng ngeyo ni gitimowa marac. Eni eni ngat mo will not run away from it. Eno me cako nyweno kin acwali mogo gikonyo gang gitye bene ka tut joni an dong pud amedde mere manonok kany pien gin lok dong obino mere ma myero giloki gin acwero cwiny dano marac in igwok litino kany icito iti ka dok bene inong gin mo me acwala bot dano gang kuca myero bene inong gin mo ma gwok nyo in iromo yubone gang kunu ma nongo gang oballe ko kono ngo ento ngat moni bino kany eni pum pe bene bed pe bene wuyub kit namo gin mo celebration mo i kinwu eh man kit tek wic ngo eni kit tek wic ango ma acwele waco ni kadi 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 peko tye bene dano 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 gin dano dano boko lok i gang i gang i gang peko me wilo wi me wilo wi gine wi ot to ento ka dong ot to ne dong wukok akoka keken mwaka pyerangwen wukok akoka keken eni yam eni yam tic acwali ngo ma onongo myero gin aye gubed ki gucwal mere message me kweyo cwinywa aye ni wunongo peko tutwal wutimo jami mabeco tutwal gang wutye itute pi wan kong mukwongo Lamego moni ma ocwalo dwane gine i gine gang kwija-ni oweko wa kit gen mo dong ma dong wan mukene ma onongo yam watye kwede i kome dong myero oballe. In iromo timo attacking mego ma kany eni ma tye i tirowa ma tye i gwokowa ma tye i timo ngo-ni attacking en ngat ma acel ma wan wangeyo ni lewic pe mako lok me tiro litino en aye in itimo attacking en in ineno kit ma catan tiyo kwede. Catan ni bene tye en kany ba ngeyo bene ka ma omego bedo iye ngeyo bene ka pingo pe obino wa ci an awinyo lok eni tye kuman pingo pe kitimo gin eni pingo pe kitim gin eni gingeyo weng ka ma bedo iye lok ma gitye i lobo eni ducu ento pi lewic pi lok goba ma nongo en lubo gin gimito ni ngat mukene aye olok gobane. Ngat okene aye olok kome ni lamego ma ma i Uganda ni opoto mere bot jo mo ma ma en biniang lacen ni gen mo kikome ma kaka aneno atye kwede i kome orwenyo completely. Man lamego ma wan i kare ca gubedo ki peko gitye mako ki lok angom kunu ngo ni en mego acel eni tye okok wukony jo joni wujog cene mo manok gicwal wek gine wek wek gigony kwede gine. Gikony kwede gine joni ki buc wan ojogo lim ko me cwalone kombeddi is the same person ma dok timo attacking wan ni wuti timo ngo kuno ki nga gini en whatsapp bene tye free ka onongo en okwano wan bene waneno recording eni nyuto anyuta ni ngat tye kwano jami akwana kit pronunciation me leb mogo Ngo iwinyo bene wa karatac ka tye ka tye lokone ma kwana akwana. Mego eni nongo yam pe angeyo ni ngat romo loko lok ma nongo gikwano kicoyo acoya ite. Obedo lok me lewic tutwal. But an gin na amito gikone kede mere ni lok ducu ka en oniang marac en myero bene orwo ni adwa en lok aryo ni ngat mo pe pretending ni Lok eni acwalo onongo peko poko apaka pyerangwen i cing gamente ni dok niya lok mo dok giloko ki nge gang. Eni dano ngeyo ni weng peko mo acel okato ki iye. Whether icwako gamente nyo pe icwako gamente, wangeyo peko mo acel okato ki iye ni weng. Eni pe dok gin mo giwaco awaca ki gang cen ni kito kito gine mego waco ni oh kono miya acel Alip acel moni gimiyo botwu me gine. Alip acel ma ngat moni offering i gang lyel kuman ni yubbe eni ber mada an abiketo gine alip acel pien olokke dong mere ni en tye ki family madwong ci lubbe bene ki lok me culo ka in itye ki dano apar ma iculo pyerabic pyerabic odu alip acel ada ento larac cwiny moni dok cito loko ni Alip acel eni embassy me Uganda aye ogire omiyo motive ngo me waco lok goba madit kit eni motive ngo wek wek ginen luyub eni calo ngo so wan dong watye mature kakany eni ngat mo ma piko mere lok iti in mere dong iwinyo bene because in itye ki attitude i kom ngat moni itye ah ni calo lok ada wa me nywene nywene mo ma konye pe. Wabe nywene ko ma pe pien dong lumerokwa bene dong ongeo kit ma gitiyo kwede i komwa. I bolo mere lok moni elip acel moni high commission high commission omiyo otum tek ngat owinyo lok eni organization eni dong konye pe bot jo ma nongo pe mito jami mogo ma gin me nywene ki jami mogo ni. So wun jo moni ma ocwalo lok bot lamego moni i Uganda ni unyweno mere lamego ni o completely. Onyweno woko adada ni gen moni ma yam onongo watye kwede i kom tye i tute lok me roco paco kono keco pi acholi ki ngo gini dong dong ki tung botwa kany dong bene bedo calo drama ki bote kwica bedo calo gine content creator aye dong pe dong lakony dano ku an apwoyo. An apwoyo tutwal. Christine, abino boti. Apwoyo tutwal, apwoyo mina kare me bino ka lok. Amoro dano weng ma gitye ka ma guloko dong ki jo mukene ma gitye ka winyone. Ya an aromo wacone ni an kara abedo i kin jo ma guyubo program eni. Wacako nindo acel nino mucakke kwede kit ma Ciza owaco ni watimo ki ot amego an atye. Wacako ki ot amego i dwe me 11 me mwaka okato ki i ot amego kenyo Lady Grace bene otye ki mego bene otye ki dong jo mukene ma bene tye ento tingi peke kany i forum. Ki kenyo ma dong kiwaco ni kiye waye dong i kinwa ni kit ma mego owaco kwede ni gibino ki tam en ebino ki tam eno ni wayubo pati me pwoyo pi kwowa ni Ma dong waye ni watimo, dong waye bene wawaco ni gini dong kitim dong pe dong kiroo aroya, kitim dong i mwaka bino, mubedo dong mwaka-ni. Ci dong en dong ma dong gin me cakone en aye dong objective me gin enoni en aye dong ladit Caesar en oblique en aye ocoyo iwa kiyero en ni en oco wek wabedo ki the same objectives. Ki goals and objectives me party eno ma wabiyubo ni. Ma bene kicoyo ada i dwe me 11 dwe me 12 tum dwe me 12 waraga ocito bot clan clan leaders weng jo ma gi representing Acholi group ma gitye i UK ka eni. Dano weng ma dano gidwong ata kani lapor lukung kare kare coach development Kono angagi, angagi, ki weng ki Bobi Association ka weng kicoyo oko ni kitye ka lwongo dano lumuku calo kaka ni wubin, wubin wek wayubu gin eni kakacelo meeting bene peya otimme pud en obino en ci ka dong oye obino obin obed bene i meeting eni obin oteg obed bene okony timo meeting eni wek kiyub gin eni maber pi dano weng. An gini eni pi pwoyo kwowa i UK, pi pwoyo pe kwowa i UK but pwoyo kita wabedo kwede kita wadonyo kwede i UK ma watino ento wadongo i UK ci wadongo ki jami ma peko madwong tutwal kit ma dano weng ngeyo ka ikobo akoba i area manyen nongo pe ingeyo cik ma kunu tutwalle ka ingolo pii pe ingeyo cik ma kunu myero ipwony cik ma kunu. Watye ki lutino madwong ata ma pe gupwonyo cik oyotoyot, gitye i buc pien pe gingeyo ngo cik ma kany. Ci dong kite laceng ca chairman en me organizing the party ni oloko bene kwede. Watye i kwero nino pi jo ma ngo, watye wa ki daktar i kinwa, watye ki lawyers i kinwa, nurses i kinwa, watye ki engineer, watye ki jami weng. Wabino wadonyo wa integrating integrated maber adada. Dano weng gutic gitye ki tic tic mapadi padi. Wabedo calo dano ma kany kikome. Ci dong en aye kit ma gin eni owoto kwede ki an abedo in the in the organizing committee in abedo part me reception and welcoming team. So wabedo ki meeting watimo jami weng now kombeddi kit ma an atye ka winyo jamine weng tye ka wot dong kede bedo waci lapeny ma myero ma dong tye aye ni dano ma gang kinyweno wigio oweko dong gitye ki lapeny cal ni party ni eni nong party ni me ngo party ni eni me pwoyo bedo i UK kede party eni me pwoyo kita ibedo kwede i UK pe me bedo i UK ento kite ibedo kwede kita kwoni olokke kwede ci wan wabedo ki problem madwong tutwal i UK kany ci ada party eno onongo mitte. Nyo myero watim. Ci bene otimme maber, party ni owoto maber, pe tye kit government affiliation mo. Abedo i committee, pe tye kit government affiliation mo ma kicoyo piny, ma kiroyo cene lapiny apiny. I party ni eni wan wajogo cene wa waculo ticket, waculo ticket, en cene mo wawilo ki ticket, mo waculo me ticket-ti, en aye kiculo ki hall. By dwe me abic bene nongo pud pe waromo culo pi hall, myero wa booking hall pien dano taking time me cako wilo ticket. Ci eni ka wan wa ada jo okene ma waculo ticket acula ka wawinyo lok ngati mo dok bino ki cen ci waco ni aa kimiyo iwa cene eni amiya. Eni pe pe gin ma nongo myero ngat ma ocwalo lok nyo owaco lokke pe ocwal. Kadi bed ni ngatti moni ogoyo cim ki i London kany ka ocwali lok enoni, in dong idit in ngat me Uganda, myero inge ni in pe ikobo lok ma in pe ingeyo adane. In dong myero igo cim paka i London, oh lok tye kumeno wai, ah wek kong karoti. Ento icako ki kobo ki mako dwoni, kwano jami ma ngatti mo omini, ci dong ibedo wai itye ka tweyo tol i nguti kekeni, itweyo tol i nguti kekeni. Pien ki tung i London ka en jo ma in iloko kwedgi itye kwede i dero kwan kono itye kwede kwer kono lok pa balali weng obedo dano weng ogwiki dano opoto ki i teng yo pien in dong leadership pe genne ento kwayo ma pe dong abicamo mabor tutwal ento akwayo mere kica na tutwalle en bot jo me Uganda bene ni i Baibul waco ni the story of the prodigal son ngat ma pe gangi En aye wonne nongo tye ka kurone i kin lutinone weng ma nongo en opokke ki jami. Latin awobi acel ocito ocamo ocamo cenene obedo i kuc keken Kampala gine i citi. Ento kara all this time wonne nongo cwinye pe yom tye ka kuro en wode enoni pien pe ngeyo ka ma tye iye. Ento nino ma dong wode dong obino dong cen dong, en dong oringo pien nongo cik waco en pien Rwot en myero pe oring okat kompaun-ne. Ka oringo okato myero ticce me bedo Rwot-ti kikwanyo kimi en ki latin ma dong en aye ma wode eno ma tye bino. Oringo okato ci okwanyo molane oketo i cing wode, okwanyo kotine, bongo ma kiruko i kome oketo i cing wode, en wode acel keken ma ocito ma pe gange. Ci te lokke ni Baibul waco ni, Wan jo mukene watye mere ada woko kany. Wun jo ma gangi myero ka wunenowa watye ka bino, myero wugamwa ki yomcwiny. Myero wukonywa, myero wumi gin mo keken ma kit wutwero konyowa kwede. Ento pe dok wun aye dok wulokke me bedo lamone wa me creating division, me creating problem. So legana mere tye weng eno agiko mere ka kenyo. Apwoyo. Thank you. An apwoyo tutwal, apwoyo tutwal. Uh, the Ben, iwinyowa? The Ben dok orwenyo ko dong. Oh dear. Mm. Ida neno tye tye background. Okay. Um, amito kong gamo lok manonok ya. Mm. Um, an kono um, pe abedo i kacokke-ni. Mm. Dok i, i, abedo acoyo bene baraga bot uh, dwan bot Luyub ni onongo amito uh, culone ento anongo onongo ni kicwalo lok ni an um, myero ayubbe me cito i ot yat dong ci dong pe angeyo nino ma nongo kibilwonga iye. Ci kare ma dwan nino obino onongo tye i Julai ci angeyo ni gwok nyo kare gwok nyo en bino en August eno ci anongo lworo ci dong pe myero dok an acul. Ci dong bene otimme ni kare ni eno ni an dong abedo i ot yat dong. Kadi bed pe onongo pi en procedure ma nongo myero gitim-ni. En an abedo i ot yat weko pe abino. Ento atye ki dwan pien tutwalle mere me pwoyo me pwoyo jo mutegi in wuworo maber kore ki kore ma an acwako lok ducu ni yubbi eni-ni dano ma kany oyubo doki ngat ma mito bino i kacokke ocwalo cente me mako kabedone. Me mako table-le ma mok gwok nyo oculo pi lwak mukene wek gin gibed i table acel. Yeah, yub eno woto maber mada. Doki kicako plan ne con weki nio kare ma kibedo piny i nino aboro nongo dong jami weng tye tayari neno tye mono obedo lanyut. Dok apwoyo tam pa mego pien an bene abedo ngat acel kany ma nongo abedo kany dong next year obibedo 40 years ma angeyo ni ka an aa acel i gang ngat mukene nongo acel i kumu. Pol wotwa lim me ngo nongo tye i komwu. Pol kare pe tye ma wabedo nia kong ki bok lok ki nyer ki bed ki yomcwiny. Ci dong wabitimo program me kare pa lwor ma onongo wa ojone wan dong bene wao dong bedo wa kany dong odoko dong mwaka 40. Ci dong mwaka 40 pire tek mwaka ma myero watemu ni wan dong wao dong wacok dong i doggola ma myero dong wadony dong in the promised land ci myero wanenu tam pa Lubanga tye ka kwene ni yeah. Dano meno oloko pi akalakala ma tye i kin wan jo ma watye i tim ki jo ma tye paco nyo awaco ni challenges tye pol. Challenges eno ni pe gin manyen dok challenge eno ni a i kom peko ma wan oculo iye, peko ma gwok wek wan oringo ki gang, peko ma dano mo tye paco nyo guwoto iye. So atye ka yenyo notes na tye maber. Yes, ci dong tye tye ger i kinwa wan ki jo ma paco. Dong orwenyo ma mito ki yelle matek me yubone. Dong bitero kare me yubo genne enoni. Yub me roco paco obino macalo gum ma twero kelo wa kacel ma wan jo ma tim kany ki jo ma paco watiyo wunu kacel wek waroco paco. Can tye matek mada paco. Kwan oballe ma gin eno ni aneno lutino kany gupoto ki tic matek mada wek gin med anyim. Angeyo ni gin tic eno me roco paco no twero gwok nyo ribo kinwa ki dano ma paco pien kit awaco kwede ni gen gen you know orweny matek tutwal. Oweko lok ma kuman twero timme bene ma ca okene marac dok a ki bot jo ma i kinwa kany ka gicwalo gang ka wek dok odug cen mono dong myero kite dong you know gen orweny kwede you know ma ca okene jo ma kany aye dok gitango wi dano ma paco. Okay an i I tam ma onongo atamo ni myero kilwod bene obedo Christian oloko pi Baibul ci an bene abibino adonyo i lok me Baibul nyo nyo Injili Injili i leb munu Jiri ka wamito winyo lok pa Lubanga i kom yub ma kuman-ni ci dong myero wanong kare Wakwano Baibul wek wanen ni Lubanga waco ngo nyo owaco ngo, pien gin ma en owaco bot jo moni kare ca bene twero tic i komwa bene. Ci anongo coc pa Jeremia ma tye i Jeremia chapter 29 ma anongo ni amiti kong an akwan. Atye ki version me gire, King James Version ma tye ki leb munu. Ci dong wek otim maber wek an pe dong akwano weng ento and the first three verse meno amito miyo ni introduction ni war gin ma an akwano ni obedo waraga ma Jeremiah ocoyo me cwalo ne me a ki i Jerucalem me cito bot ludito. ma gwok nyo gitye gitwero lok ki jo ma kimakogi me terogi i Babilon, ma Nebuchadnezzar ma onongo en aye tye king nyo rwot, en aye oterogi i Babilon. Yeah. Ci dong en waco ni, An amito miyo lok mo Lubanga onyuta. Ci dong i verse 4 en dong waco, Thus said the Lord of hosts, the God of Israel, unto all that are carried away captives, whom I have caused to be carried away from Jerusalem and Babylon. And in verse 5, why build ye houses and dwell in them, plant gardens and eat the fruits of them. Take, take ye wives and beget sons and daughters. Take ye wives for your sons and give your daughters to husbands, that ye may bear sons and daughters, that ye may be increased there and not diminished. And verse 7 waco ni, Seek the peace of the city, whither I have carried you to be, and I caused you to be carried captives, and pray for them, pray unto the Lord for it. For in the peace thereof shall ye have peace. I don't, I, ka agonyo ki leb acel gwok nyo twero rwenyo gwok nyo the meaning of gin an akwano ni. I waraga ma Jeremiah ocoyo, en waco ni, Ada jone wun dong wutye kunnu, ci da wubibedo kunnu pi mwaka malac, precisely wa mwaka pyerabiro. Ci dong ma wutye kunnu ni, um, wun um, wuyub ot um, wubed iye, pito cam, wek cam obed tye, wek nyig yat obed tye, doki wunyomme, wek wubed ki lutino awobe ki lutino anyira, dok lutino anyira, lutino awobe bene myero gunong mon, lutino anyira bene myero kimi gunyomme ki co ma woko, wek gubed ki lutino co ki lutino anyira, wek wunya. Man dwan ma Jeremia ocwalo eno. Ci dong waco ni myero wuleg pingo? Pi citi ma wun wutye iye, ka ma wun kiterowu iye, wek wubed ki kuc. Pien ka kuc tye kunnu, ci wun bene wunongo en moje me kuc ma nongo tye kunnu-ni. Man aye gin ma Jeremia camo. Ci dong an amito miyo man macalo ka koni organizing committee bibedo ki yub mukene dok. Gutamo ada ni man pwony ma pire tek. Ribbe pa Acholi ka dong tye myero orib dano kacel, okel dano kacel, nyomme obed tye pien kit ma nene wabedo wai pol bedo wa obedo i koko keken ento man nongo myero obed dunia nyomme myero obed tye myero myero warukke waciti nongo wacito i nyom nyom wacito dong nongo gwok nyo lutino dong gitye ki lutino manyen a gwok dong giminigi nying koni wacito iye pien ber ka wanya man bene nyuto ada ka in ineno jiraniwa calo nyo Asians nyo ka calo nyo col calo wan nyo Nigerians gunya kany mada namba gi dong odoko bor bor wan bene myero wanen ni wanya kany namba bedo bor yeah ka dong ni wabedo kany pe lokke ni dong pe wiwa owil paco kit awaco ni yub me roco paco dong tye ni myero wanen ni waribbe ki dano paco kombeddi wungeyo lutino guyubo me cwalo kony me science equipments i schools ma abicel aryo kibicwalo con ki dong cukul angwen ma obedo Sambeka Sacred Heart, YY Cop Memorial School ki Kitgum High pud dong kicwalo equipment dong pud eno cakke I ceng baraja ni en ma equipment ni dong myero dong ocak wot me cito gang ci dong kit ma cito ki meli ni bitero kare wek o gang ci dong kony ma kumeno pire tek ci dong jo ma gang myero gunge ni myero warib cingwa i lok me roco paco wek gen ma onongo orwenyo dong i kinwa ni odug cen. Yes, ci dong an amiyo kare mene ka ngat mo tye ki gam mo nyo the band dong odwogo. Okay. Lady Grace, ka comment pa dano tye ci kwanowa wek dong wadony ka gamone. Ento ka the band obino, Okay. wamine kare. Okay. Wek aket Christian nyo muzee, wek awek muzee kwan nyo Christian. Okay. Yeah, from Santo, Ujara. I think the fear among some people is that the meeting could be politically motivated. Example, Kacokke Madit started on a right course but collapsed. Santo Ujara. Yeah, Robin Atima. Coyo ni gire, Amoro wun ducu ma wutye i program matin. Yub eni me Acholi Day UK omyero omedde mwaka ki mwaka. Dano ma giloko lok ma pe tye atir omyero kigwokke kedgi kun nongo wun wumedde ameda ki yub. Jami weng Jami weng ki acakkine ki agikkine bene tye. Okay. Atima Robina pud medde, Acholi mukene pe mito dongo lobo pi nyeko. Acholi ma i London gutiyo matek gin luwat, luyomcwiny, gimiyo kony ki cwiny ducu, dok acholi mapol gukonyo peko ma paco ki cwiny acel. Wagwokke wunu ki lurwak tal lapiny lapiny me rwenyo anyim pa wan Acholi ma tye woko i Ulaya. Bino ki lyetone ci kwe bene. Yeah. Okay, wapoyo. Pwoyo cuko cwinywa. Yeah, Sandra Ojara dok obino en. I request you I request you forgive her. I think when Kacokke Madit started, it was wholeheartedly welcome. However, suddenly it collapsed, and some people have a feeling that political influence might have been might have been there or something. Might have been there. Otieko. Omedde man en. Oh yeah, I think I made yes. Just forgive the lady at home and support once she needs support. Yeah, anyway, bit of yeah. Yeah, an atamo bene ni en she was misled no pe ngeyo. Yeah. Can dano Felix ocoyo mere en Alturu apwoyo matek lutuwa Rwot omitiwu gum apwoyo matek The Ben me kelo luditowa. Wan opwoyo bene. Wan opwoyo. The Ben kono tye ya. En en do dugu dong. Dony. The Ben. Network. Network. Network problem, yeah. Yeah. Network owinya owinya Okay, Oh, winyo winyo dong, yeah. winyo dong. Yeah, mede. My goodness. Um, ma de ben pud tye ka gene, pe tye ka bino. Caesar wants to clarify, clarify lok me kacokke madit. Yeah, an an aneno gicoce obino kenyo almost giriyo kulu lok me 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 kacokke madit gi yubi eni. But an an amito clarifying mere bote ni en lakodi lakodi gin en ma jo en otimo eni exactly the same thing mutime i kacokke madit. Lok en me cwalo lok kany eni ki piny piny pe gimito getting involved me correcting gin moni ento cwalo lok ki piny piny paka gine lok ka gamente omyero gidonyo i lok me kacokke madit ada bene. Lok lok me kacokke madit kite gikelo kwede botwa kany man. Meeting mo yam onongo me Uganda tye i Canada convention ma gitimo mwaka ki mwaka. Litino Acholi gutemo rido lok en ni peko tye i Northern Uganda ni cokcok mwaka aryo adek kulu i convention eni but luyub eni gikwero ko. Lok me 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 Northern Uganda ni ma dano tye nongo can cok mwaka apar kulu pe giye ki discussing i gine i convention i gine Uganda convention i gine i, i Canada. Ci litino Acholi waci ya lokwa mono gitye i kwerone oko ni pe giloki pe gikel lokke i, i international community pingo? Acaki me kacokke madit en neno ci dong giwaci a pol dano tye i Ulaya kany i, i London kany gicako contacting dano ki nga gi teke dong organization dong ku en dong giwaci gi, gi, gi gitye ka collecting evidence ngo ma tye time gang cal dong ocako kati kono nga gini gamente took interest jo dong pe gimito rumors ocake o dong magwar en kama dong gamente taking iye advantage eno kono ngato obed nining kono ngato obed nining cwalo lok mere me en poison wa i cawa ni en ma iwaci kacokke madit kacokke madit collapsing ko kacokke madit ocung mere kumeno because of rumors gi suspicion kono ngat en wang gamente kono gamente tye iye kono of course gamente en tye interest gin mo keken ma actually timo en ni there is no doubt about it en ma iwaci kacokke madit o collapsing the same pattern of en lakwedi lok eni cwinyo dano gi ngeye cwinyo dano gi ngeye but the difference between ngo mutime i kare enoni ki i kare ki kare enini wangeyo dong trick enoni oko trick eni dong tye politics mere en kono yam ngagi kono obedo UPC ngagi yam obedo DP kono ngagi yam obedo dwong mere ata i London kany eni ngat jo eni kono obedo nining people believe different things but me yubo juk eni objectives ma wan oketo ni with the background me ngo mutime i kacokke madit oweko joni eni pe succeeding so amito mere clarifying kumeno ni a very honest organization mo onongo jami pa Acholi ma tye time marac i Acholi gikwero oko ki Canada ma dong gikelo ni wayubu dong megwa wek wi lobo onge paka wi lobo bene onge ada lok ma lok ma obedo ka time i Acholi oyabo wang dano but because of propaganda ki nga gi ki interest pa gamente jami mere gi collapsing kumeno wan ma wabedo ka following wabedo ka tic iye wangeyo interest pa gamente ka gin mo keken ma dong Acholi tye iye wanga gi dwoyo en wiye Acholi acel-li me me kwero gin moni ni en en gutemo dong eni kwer go gine go wapwonye o dong gi gin en lakwer tic eni ngat mo ocwalo lok kany ngat mo ocwalo lok kany paka you, you will believe it pa cwinyi bene a o i kom gin moni ni wa kun nongo myero ikony gang an atamo ni myero aket mere eni de apokapoka ne tye kumeno ni wapwonye o dong gi lok rumors ma pe romo balo kinwa. An apwoyo en. Apwoyo. Amito miyo kar ki The Ben ento en ocwalo ni etye i yo ci network tye slow. The Ben. Okay. Yes, an apwoyo. Uh, da winyo mano maber ber. Maber. Eh, winyo. Eyo, alego mere Rubanga aye dong ni, pien dong aringo dong anyongo i wi bye mo, ororo aye dong otimo aber ki longa en pe odonyo iye. Ee, an oye wek awac man ni, an amito acak ki lapeny. Wun ma naka yang dong jo mukene bedo i Net, network dok. Doctor Wai We ni dwoni dwoni tye ka tye ka tye ka rwenyo. en mwaka Dwoni dok orweyo do. Manyen. Network bad. Yeah, network tye problem. Network tye mayelle. Gin ka oo ca moni nen kit gin o ya. Yeah, gibalo network. Gibalo net. Neno ngo ma okwe dong ocito ma temo nen calo dugu dong kwe. Yeah, man do a ko dong. Okay, network pa the ben bene tye ka yelo ne. Yeah. Yeah. Dok pe tye ka bino. Yeah, tye ngat mo dok mito medo dok dwan mukene. Ah, wek dong ba. Eh, comment mogo aryo dok obino Oh, eni. comment aryo moni eni. Yeah. Okay. Sorry. Oh, Paul, are you able to read it? Wait. Paul, you're muted. Hmm? Is it okay? Yeah. Yes, that's Yeah. right now. Okay. Sandra Ojara tye ka waco again ni, Nyeko, thanks for the clarification. Ensure the annual meeting remains for Acholi and let's overcome rumors and wrong elements. Thank you so much, everyone. Opoya. Yeah. An dong network ado obalo loko weng en dong. Bedo calo ngato dong no pe dong tye ka maro gin ma Watye ka winye. Atye ka tye ka doko bene ba. Okay, Akwan. Kwan eni. The last comment, okay, from Ronald Okello. Okay, thank you, members. I appreciate the discussion, really. I don't know how I can add my voice to beat my I'm in Juba, South Sudan. This is Okello. Okay, ana Aboch. Okay. Okay, Devin Mele. Hello. Yeah. Watye ka winye. An gina dong gina dong dega tyen nen ba. An do Tutwaka no kare adi cwinya ma nen lulok tye ka loki ona awota o ka ka mo olo ma no network dak pe rac tutwal. An Kama tye iye kama tye iye ni kong ibed iye kong dong. Eyo acungo dong dak ki i dye gudi na nen na alire o ki i dye lum ci dok obedo adugo ki i dye gudi. An dong ba an amyero apeny ni wun ma naka yang en ma wutye woko ni Dokta Acaya owacci ni en dong i mwaka manyen nongo dong etye ka romo mwaka pyerangwen-ni. Wun ma naka yang dong botwu kunu dong kwero kwer kor ce. Ah, aromo gamo eno ni. Nino nywal wun wukwero ko Um, nyom peke dong kunu ce wun dong nyome ko ce. yeah. Pud Gin ma dong awinyo ni gin ma mwaka dong mukato tye en aye pud awinyo ni mwaka mukato wabedo i kikwero kumu tutwal. Mego lawala Kumu aye dong Yes. pole ribo dano. Ento um, ento uh, wanongo lwongo me graduation, wanongo lwongo ni o ngato ma ki kiwiro calo padi nyo nyo ladini, wanongo lwongo eh, me nyom bene, wanongo bene. Yes, ento Ci pol bedo weko dong pol bedo bedo network kumu. angwale akweni ko. Lok Eh, ci dong ah, kadi ka bed tye koni dong ogamo mukene lacen weko dong kit anongo network ka ati kwede maber kakany. Yeah, exactly. An atamo ni ah, la tam tam moni me cwalo lok bot lamera ni pe otamo tam maber. Ah, lamera ni onongo dano maber dok bene kiworo lokke bene ka ka in itamo i kin jo ma pud dong odong ki nini ngat ma nongo loko loko ki cwinyo pi Acholi en nyinge pe kwanye ki iye. Kakare. Ento pi kit kit ma nongo Catan dong tiyo kwede omiyo en nen calo pe dong omedo ki tamo maber i kare ma kicwalo lok bote, ci omiyo en ocito core i kom lok mo ma wa an kikoma eni bene onongo myero oye wek awecwu ni dong bene pe opore bota an di bene eni me cako loko lok mo on behalf of lu-UK pien an mere atye mere gang kany ma bene pe bene atye ki ngec mo kunu dok bene pe aromo waco botwu gin ma myero wun wutim kony tutwal ka wun wuryeko ni gin moni tye maber pe aromo cito ka jukowu ni wun pe wutim mono li eno ni jami ma nongo pe opore an amyero alok ka man an ingeyo aneno ni aneno ni yub man en muyubbe ni eni onongo ber tutwal wan kaka eni ni wakwo i yub mogo matitino ma nongo kiyubo ma dano guro iye ka man me acel me ngene me aryo me ribbe ngeyo wat kit ma tye kwede. Acholi yang ye lok me guro lyel ki nga gi li ego ni wek nongo ki kwany lukwayi lutino matitino kono nga gi ni gua gubin ki ngene ci eni bene bikonyo nongo matek tutwal weko lakodi lok moni me apokapoka ma Acholi maro tutwal ni a man lukoc kono man kono lunga gi li ena nongo ki adega adega ni dwili eni nongo bene dong gik pien at the end of the day wan weng Acholi ma watye ka kenyo ni an amito ni jo moni ma gin gucwalo dano ni omyero gute itgi maber Ah, jo ma gucwalo lamera ca ni omyero gute itgi maber ka winyo lokka ni Nino ma lacen ka loko mo tye, pe gucit ki ngat mo ma onongo dong tye ki reputation mo obiyo ling. In ka dong in laco mada, dong ikwanyo cimmi kit icwalo kwede lok ka ca ene ni, ci in itugi kati o kede o in i komi. Acholi waco ni opuk ma laco kineno i mac. In ikati o in i komi. Mono ki dong in dako kong dong ibedo puk ka laco kong. Wek bene gingeni. Pien ni gin omiyo giwaco ni opuk ka laco kineno ki mac-ci pe dok ni nongo ni opuk koni woto nyo lworo mac mada ki nga-gi ni. Ngeyo opuk tek mere ma dako mene ma laco. Ka mac otalo aye en aye man opuk nen kwede di dong in iwaco ni man eni ni opuk ma laco en owaco ni en dong omiyo leb Acholi ca agonye ka meno ci an amito awacci gamente ka tye ni ada onongo ki miti ma mito mere ni en enge information kong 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 en wan waloko ni wun wutamo ni gamente pe ki information kom dano tutwale wun ma wutye kunu wutamo ki pe kede gamente tye kede en ma dano woto cito ni eni record pa dano tye kingeyo ni ngati eni oa ocito kwene tye ka munyo gwoko bedo tye ka timo gin ma kanyo. Gamente bene pe obiye tic kaka mo ma dok nongo dane kong kibino en ki yub calo kama eni diro gitye pien jo ma gukwano akwana kodi madit adada. Ci an gin mucwero cwinya obedo jami aryo adek. Me acel neno ni yub ma nongo dano ber me ribbe ngat mo tye ka katti ki tam marac iye mono en onongo ocwero cwinya. Gin mukene mucwero cwinya en aye dano ma oa mere obino ki yubbe mo ata en kit ma leb Acholi bene waco ni layata mangic wangi ka komi kec-ci. Gilbert Olanya kiyelo nono i lokke enoni niya jo mukene jo mukene awinyo dong kilwongogi calo wel awara ma gin bene kun yang en aye nying guballe i lok me cene ngom apar. Amaro ni yub ma eno ma Gilbert obedo tye iye mapat ki i nge en yub me kwero nino pyerangwen-ni UK Day ni Amaro ni amaro ni en oloko lok kom ngom apar, amaro bene ni oloko lok ka kony mogo ma wun wubedo ka cwalone me bino paco ka eni lok me ngom apar, kony mapat pat. Ki dong en waco bene ka maleng ni jami mogo ma kicwalo macalo bongi kono anga ki eni ma famili pa pe mukene gucwalo-ni guo maber ma en epokogi bene gimiyo cucut kit oo kwede. Dong making statement kun wacci peko obedo tye i jo ma gubedo ka gamo cente aye cenene pe gitiyo kwede maber. Now enoni ka ce onongo ada en aye lacam cente onongo pe loko lok macalo dok ka meno. Ci en gin ma pud nanen wadok iye, ma, ma adok iye ma kiwaco wi atir ni misinformation, kimiyo information ma, ma pe tye atir. Aya, i lok mukene ma dok ocwero cwinya, atye ka lok dong aruca aruca pi lok ka gine, ah, pi lok ka network. Eni dong kite nongo ada ni Wun wutye ka tiyo tic guci, onongo pe pore me waco lokke enoni. Tic guci, guci en aye tiyo, pe dok ngat mo aye tiyo kaka guci me tiyo tic guci. Mono en aye yet ma kiyeto ki dano madwong ata, dano weng ma gitye i lobo UK ni gin guci. Dong yet macalo meno en tic guci-ni en aye cene ma ca mukene tye ka konyo en pud owinyo awacci Gilbert kijogo me konyo dano ma gunongo peko i apar. Mono weng tic guci ba? Tic guci eni-ni tye ka gedo gang kakany, tye ka culo dano gang kakany, tye ka konyo two mogo ma onongo myero dano dong oto atoya ki iye. Guci eni bene tye ka gonyo dano wa ki i buc ma nongo kimakogi. Kitye ka juko wa ki cente ma kikonyo bene ki dano me wilo gin wot mogo ma dano tiyo kwede botwa kakany. Ci mono cac ma pe opore i lok ma nongo kimiyo ma pe tye atir, ma nongo ngete oa mere ci obino ma bene pe otamo bene pe otamo ni ka engi iye engeny kong maber ci dong ekatti kwede ata. ci omiyo lokke owinye, en obedo caro caro ka meno. Okay. Me agikki, gin mucwero cwinya matek en aye lok me two pa lutino ma gitye kenyu. Dano Lubanga pe miyo marom. Ka inen Latin pa ngat mo pe onywale maber, pe inyero ka calo in Acholi. Pien awinyo leb ma kitiyo kwede owacce ni lutinne gibedo lamaci lamaci gibanga gibanga wigi nongo pe tiyo pi tim ma nongo gubedo ka timone ki gang kaka eni-ni. Now an angeyo dano madwong ma mukene bene pud ocito acita cocok-ki inongo bene nongo rikote bene leng gang ka ini bene pe otimo gino mo bene koni bene koni lok ki politics bene peke iye. Ento ki gum marac, gwoko nyo onywalo latin ma tye ka meno. Ci adada ene ni Acholi, wan wangeyo maber ni ka latin a lawote pe onywale maber, pe enyero bene pe eyeto, pe engale bene kwede. Pien ene nongo ca mukene tye i kin kategori ma kiketo Acholi wa con gi wa i goro pe ginyero. Mono enoni weng lok ma owinye marac ma lubbe ki lok ma nongo kikwango akwanga. Ci an lok-ki ocwero cwinya matek, omiyo an abino ceng ca awaco botwu kakany, aloko bene. Jo mukene nongo koko wa, ah, diben jo-ni ka ngat a loko mere kiweko loki, ento pe gengo bene coka. Ngat a loko ni inono weng ci omiyo opore ni ka ka ma gin moni pe owacce maber ki kony bene ki wacci ojone kaka ini ba onongo pe obedo miti ni omyero dong wari ka man ci netwokke aye obedo rac ki yung botwa kakany. An atamo ni ki ceng cabit manyen ka gwok latic Camari gwoke pi jami ma onongo myero awac ki oweng dong tin-ni i yubwa manyen i ceng cabit i ceng adek manyen ma nongo watye ka tyero ka maleng yub me roco paco pi mwaka pi mwaka 2026 eni. An apwoyo matek moderator ki panelist weng. An atamo ni olo to nen calo network ka pe gin mo bedo oniang wiya olo. Opwoyo, opwoyo. Apwoyo tutwal the Ben. Yeah. Apwoyo bene apwoyo matek. Wapwoyo tutwal. Yeah, atamo man bene dong kelo wa i agikki me yub. Pe ange ka comment mo tye ma dok omedde. Ah, comment dong peke. Yeah. Okay. An dong adwoko dong bot Lady Grace wek walor. Okay, apwoyo dano, apwoyo lok dano ma guloko lok mabeco tutwal. Ben guloko ma agikki ni bene ducu guloko lok mabeco. Wabimedone next week en kita en owaco ni lokke roco pacone. En bedo pat me lok eni. Ca apwoyo tutwal. Apwoyo. Apwoyo viewers jo ka malo wanen wunu ceng ca ca adek abine. Okay. Buta ber. Yeah. Ka ma ka oco oco maber. Apwoyo. Bye. Warwako.